Народный артист Чеченской Республики Имран Усманов. Имран Усманов родился 2 марта 1953 года в городе Узген, Киргизской ССР, куда его родителей и весь вайнахский народ по приказу Сталина в феврале 1944 года в холодных скотских вагонах были высланы. До 5 лет его детство прошло там, в Киргизии. В 1958 году семья Усмановых вернулась на родину, в родовое село Нажи-Юрт. Бовха безам хьоьга балхош, жимчохь дуьйна хьо езна. Хьох со ваьлча, синтем кхачош, кийрахь дог дукха лезна. Хьо кхайкхош ву везнарг хьуна, замано безам листинарг, цӀера ара волуш дуьйна, шен са хьан кийрахь дитинарг. Нажи-Юрт, дай баьхна юрт, лаьтта тӀехь бастийна сурт хьо, сан дагна ду даима хилийта, сайн дахар ирсе декийта, сайн илли зевне хьо, сайн даг чохь ас латтайо. Будучи ещё юношей, Имран начал свою творческую деятельность. В 1960 году он пошёл в первый класс. В 70-м году окончил среднюю школу и поступил в Грозненское музыкальное училище. В 71-м году его призвали в ряды Советской армии, где он 2 года достойно отдал долг Родине. После демобилизации в 73-м году продолжает учёбу. В этот период у Имрана в репертуаре насчитывалось несколько десяток песен собственного сочинения. Окончив училище, поступил в Ростовский педагогический институт по классу «Сольное пение». И этому творчеству он посвятил всю жизнь. На сегодняшний день у него насчитывается около 500 песен и три сборника стихов. Свой первый хит «Малика» Имран написал в возрасте 16 лет, которая живёт и радует нас по сей день. Ца вуьтуш со безамо, хьийзаво со даима, лааркха хьо йолчу кхача, хьоьца ирсе вехила, Малика. В чеченской культуре он оставил огромное наследие. Заслуги этого гениального человека бессмертны, потому что в его песнях мир человека с его болью и радостью, страданиями и восторгом. Певец, поэт, композитор Имран Усманов принадлежит к той яркой плеяде артистов, составляющих золотой фонд песенной культуры чеченского народа. Он — заслуженный артист Чечено-Ингушской АССР, заслуженный деятель искусств и народный артист Чеченской Республики, академик Международной академии духовного единства народов мира, почётный профессор Чеченского государственного педагогического института, обладатель медалей «Маршал Жуков» и многое другое. Но самое главное, он навсегда останется настоящим народным артистом и народным любимцем. Ах дахар чекхдели кхин оццул вахахь, я дерриг чекхдели ас динарг дахь. Со санна дуьнен чул сол тӀаьхьа вагӀахь, ирсе и хир ву цо ас динарг дахь. Айса мел гулдинарг халкъанна доькъуш, сайн халкъо гулдинарг Ӏалашдина, харцонна тӀе ца товш и бакъо лоьхуш, нийсоне, серлоне со кхийдина. Ӏалама хазалла бераллехь дуьйна, ма-ярра евзина еза а луш, тешнабехк, ямартло йолчаьргахь суна къайлаха мел лелорах хилла и гуш. Дахарах, безамах, доттагӀаллех а, бераллех, къоналлех, къонахаллех а язда а виц ца вели сайн иллешкахь. Уьш яздар нисдели шайн хенашкахь. Теша веш Ӏехий со цхьаболчу наха, суна-м со тешаро зен ца дина, зуламах ларлуш а Ӏеми со ваха, и пайда суна цу наха бина. Халкъалахь цӀе йожо бакъдоцург дуьйцуш, цхьаццаммо этӀош сан дог а лезна. Делахь со-м ваьхна сайн амал ца хуьйцуш, массарна а гечдина, массо а везна. Сайн берриг ницкъаш ас иллешна белла, дуьнен чохь сайл тӀаьхьа уьш дахийта. И дерриг иллеш ас халкъана а делла, сайн дуьхьа ваьхна со ца бахийта. Сайна хир доцург ас Деле ца дехна, амма Цо деллачунна ас бина хам, карийнарг дӀатоьттуш, кхин иза а ца лехна, цундела тайна суна вахаран чам. Жимахчу дуьйна и дечиг кхоандар чӀогӀа хазахеташ вара. ХӀетахь Цицкиев Идрис радион чу лохучу хенахь, о, вай цо санна лахлур буй те, ма хаза лоху цо и бохуш, чӀогӀа и пондар безабелла. И чӀогӀа Ӏама лууш со вара, тхан нанас ца Ӏамабайтура, ца лакхийтура, юкъахь культ ма герх чохь, иштта культ товарищ долуш. ТӀаккха оцу чохь бара и дечиг балалайка бухуш. ТӀаккха со цхьаммо дӀаэций те, хӀинца болуш буй те аьлла, ваде корах чу хьаьжжа, ах болуш карабора со, хӀинца кхуьур ву со, тхайн нана уговорить дина оьцур бу аса дечиг пондар бохуш. И цо ца оьцуш, иштта тӀаккха тхан лулахочунна бара и дечиг пондар, СаӀид. ТӀаккха ас цуьнгара бара и пондар, бан, иштта цхьацца Ӏама гӀерташ, тхан нана цӀахь чохь йоцучу, иштта Ӏама гӀерташ, цхьацца зура а боху эшар, иштта цхьацца эшарш Ӏамийна ас тӀехь. ТӀаккха юха сих-сиха бахьара ас цуьнгара пондар, юха тхоьга тхан ден доттагӀа веанера Денисолов бохуш, Ахматхан Нажи-Юьртара. ТӀаккха тхан дас аьлла, иштта дерг, дечиг пондар Ӏама гӀерташ вара, пондар, ас дӀа эшар лоху гӀо аьлла, ах Денисолов, вай лоху, дӀалахал тӀаккха, элира. Ах чохь ма бацара пондар. ТӀаккха со ван вана тхайн лулахочуьнгара, тӀаккха пондар цӀа а вина, оцу хьешана лекхина ас пондар, и сайн хууш вара зура а боху эшар. О, цхьа самукъадаьлла цо, даьккхина суна 5 сом дилли оцу пондар пхенашна юкъе. ТӀаккха и 5 сом цо делча соьгахь хӀинца ахча ма ду хӀара эца аьлла. СаӀид волчу вахана со, и пондар эцна. Ас элира СаӀиде, хӀара пондар Делах бухкур барий ахь иштта? ХӀетахь иштта и мах бара-кх сан 5 сом. ЦӀеначун бара иза, лелийна бара жимма. ТӀаккха СаӀидас и 5 сом ма гина, дера бухкур барий. Ас тӀаккха и 5 сом цо дӀа а делла, и пондар сайна битина. Юха оцу пондар тӀехь язйира ас дуьххьара Малик боху мукъам буй цуьнан, оцу пондар тӀехь. Илли алар иза лахара классашкахь дуьйна схьадара цуьнан. ТӀаккха и Малик цӀе йолуш йолу йиша, иза цуьнан мукъам бара. Дуьххьара и школьный художественный самодеятельностехь и дуьххьара лохуш, тхан классо хьалхара меттиг баьккхира школехь. И эшар бахьана долуш, йиша бахьана долуш. Иштта жима волуш дуьйна, иштта цхьа къаьсттина тхох массеран тхан дола дан гӀерташ, тхуна гӀиллакх-оьздангалла хьеха гӀерташ, иштта амал йолуш цхьа бусалба амал яра цуьнан, цхьа къонахчун амал яра цуьнан. Вовшийн чехош дегнаш хьеша, ирсе хан вай кхачор ю. Нагахь хана вовшийн эша, кхайкха муха хӀуьттур ду. Вовшах хьоьгуш даьхна вай, хӀинца мукъана а бе вай. Дов дӀадаккхий вай, марзо лехий вай. Дала вовшийн дезаш бертахь дахий вай. Хьуьйр ву со цӀеххьана, кхетта со кхалхарна. Долийна чохь алаза илли дисарна. Бахамо Ӏехийна, лаьттахь нах талхарна. Дайша вай лардинарг ца оьшуш дисарна. Масиха къанло вай, ма кӀеззиг деха, я чомахь ца йоккху и йоца хан. Цамгарша го буьлли къиза вочеха, Ӏожалло катухи тосуьйту чан. Цамгарша го буьлли. في كل العالم عندي حبيبة، هي الشبيبة، هي الشبيبة. في كل العالم عندي حبيبة، هي الشبيبة، أحببتها. يا علو صداها في كل مكان، يا علو صداها. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей. Не в землю нашу полегли когда-то. Kaşların qara qara, gözlerimden nur yanan, gözlerimden nur yanan. Suyüp sünemen aldın, bir qarasan ne bola, bir qarasan ne bola. O qara çaç, qara çaç, yüregimden mağa. Aux Champs-Élysées, le soleil sous la pluie, à midi, à minuit, il est tout ce qui va couler aux Champs-Élysées. Tu m'as dit, j'ai rendez-vous dans un sous-sol avec du feu, qui fume la guitare à la main, du soir au matin. Alors je t'ai accompagné pour la chanter. ТӀаккха таханлерчу денахь Ӏарбойн маттахь, гӀумкийн маттахь, оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь дуьйцийла яц де хьуна Ӏимрана баьхна иллеш. Дела реза хила цунна, илларра, цу лорах дезар эца, пайда эца охьа хила деза вай тахана. Ӏимранна цунах йоккха ял хир ю Дала мукъалахь эхартахь. Сан дог, варий, шел ма велахь, лаьтте кеста вай ма лолахь, хийла ахь дӀаваьхьнарг вайна, уьш ца гара ас хала лайна. Езнарг хьегӀош сийсара, седане вай хьийзира, илланча сох ахь винера, безаман цӀе латийнера. Пондар къовлуш сайн мара, ас цхьа илли эр дара. Амма доло со ца ваьхьа, хьан дерзор ду и сол тӀаьхьа? Сий хир дац вайн хьалхе къарлахь, дицлур ду вай халкъах херлахь. Жимачу берах ма тарло хьан, къонах санна деттало хьан, бохучаьрга бахийта хьан, сан дог, вайша дахийта хьан, мостагӀашна хӀуьттаренна, доттагӀашна гуттаренна. Цо лелийнарг кхин цхьа 100 шо даларх, кхин и саннарг дуьнен чу вер вуй те аьлча, схьаэцна вер воцуш, хьекъалца, кхетамца, миччахь ваха хаийча, баккхийчу наха юкъе хаийча, кегийчу наха юкъе хаийча, бийца мотт болуш, хьекъал долуш, дуьненан мах болуш къонах вара. ТӀаккха вежаршна дика ваша а вара, суна дика накъост вара, дика ваша а вара. Дика накъост, махкана а, дуьненна а вовза а вовзуш, оьша а оьшуш стаг вара-кх. Ӏимран дика кӀант вара, тоьлла кӀант вара, вуьззина дӀа къонах вара-кх. ХӀо махкахь, махкал арахь массарна а веза а везаш, ша дӀакхаьчча меттехь шех ларуьйтуш вара-кх иза, дика ларуьйтуш. Дала декъал войла-кх иза. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Хьо санна цкъа жима со хилла хьуна, хьан санна и пуралла хилла сан. Хийла ирс човхийна сайх къахкий хьуна, сонта тур лестина жималло сан. Хьан хьалхе охкий сан жималло тӀемаш, Ӏаьржина ницкъ кхачий декъ даздели, сама а вели со кхачийна гӀенаш, делкъенга лестина дехаздели. Профессиональный сцени тӀе со дуьххьара волуш, первый Ӏимраница ваьлла со. Бакъдерг дийцича, чӀогӀа хала дара, Энгин Ойлахь дара тхо дуьххьара концерт луш, 98 волуш. Хала дара, сан куьйгаш дегош, микрофон хьа ца лацалуш, чӀогӀа волноваться ма дора и чӀогӀа. Ӏимран, хӀума дац, хӀума дац, всё, чӀогӀа дика хир ду, воха ма воха, иштта марзлур ву, цо успокоить веш, иштта. Иштта доладелла сан дахар, кхолларалла дахар, Ӏимраниций беркате хилла, бакъдерг дийцича. Усманов Ӏимран халкъана везаш, вовзаш, халкъо тӀеэцна илланча ву Ӏимран. Дуьххьара со филармони балха вогӀучу хенахь, 2003-гӀачу шарахь, ас илли муха хьан ола, суна хӀун хаьа хьажа, со балха эцнарг Ӏимран ву, художественный руководитель вара филармонехь. Тахана хазин Дом культуры ю Ӏимран цӀарах ю аьлча, вайн массарна а хаза дан дуй хаьа суна, шен дахарехь даимана нохчийн къоман дика цӀе йоккхуьйтуш, культура йовзуьйтуш, органера дешнаш ша яздеш, уьш дӀа а олуш, шен дахаран некъ дӀабаьхьа доьналла долуш, цо санна нохчийн культура белхалойн сий деш цхьа а хир воцуш, масала, эца а дезаш, яхь йолуш дӀавахана ву, Дала декъала войла. Хьо дуьнен чохь кхин цхьаьллиг цхьа хӀума цунна дан ца деллехь, деа цӀена и зама илли бахьана долуш, сийлахь нохчийн илли алархо аьлла цӀе ягӀар-кх цунна. Оццул ислахь вара. Вераллехь вайн дуьне мел доккха хетара, мел аша дӀайоьдуш хетара хан, дуьне къахьлу аьлча цуьнах ца кхетара, мотт а ца моттара цӀа лур бу къан. Йовхонах хьоьгуш хан йогӀуш ял велча, жималлин шен хенахь ца бо вай хам. Марзо а дӀайолу къаьхьа кад мелча, къанвелча дӀаболу дуьненан чам. Зама, къайлаха хьан болара ас тидам бора, хьан хӀора амала маьӀна а гуш, дуьненан да ву ахь цкъа моттийтора. Сол ирсе цхьа вуй те хета алуш. Зама, ахь ма дан вой со цкъа мархашкал хьора. Дог Ӏеха дарий те кхоьцура чу. Лаьттах а кхетий со барже дӀагӀора. Гулвой ахь юха сан кхура чу. Ӏимран ала дош дара, оцу дешна чудилла маьӀна а дара, нохчалла бохург хӀун ду хууш вара, нохчийн гӀиллакх, нохчийн амал йовзар, гергарло лело хаьара. Мичча меттехь и нисвелча, юьхь кӀам бара. Ӏимран вуьззина нохчо вара, вуьззина нохчалла хӀун ю хууш стаг вара. Эшам ма деа цӀена Ӏимран йиша-вешин доьзална хилла ца Ӏа, эшам дерг нохчийн къомана а бу. ХӀунда аьлча и тайпа илланча бӀешерашка цхьаъ бен хуьлуш вац, хуьлуш вац. Билггал бакъдолуш, масийтта бӀе илли бохуш дерг, цхьа илли вукхунах тера доцуш. Царна цо кхоьллина и мукъамаш тахана ладогӀа эшар локхуш волчу ПаскаевгӀар а, ӀумаргӀар а, Ӏимран мукъам бу бохуш, ладогӀа эшарш цуьнан иллеш тӀера схьаэцна мукъамца лелош бу, уьш кӀорда а ца бо, оццул ислахь стаг вара. 24 июлехьа, 28 заседанехьа, хӀокху районера депутаташа, тӀаккха Министерство культуры цуьнан ходатайство, тӀаккха иштта поэташа, писателша, культурехь болу деятельша, церан лаам кхочушбеш, оха Нажи-Юьртахьа дӀаеллинчу дворец культурин дегӀан цӀе тиллира Ӏимран цӀарах. Нажи-Юьртан районна Нуржигитара и валар, Нуржигит районера Ӏимран хилар тхуна доккха сий ду-кх. Дала мукъалахь, вай цкъа а вицвийр вац, вайн даг чохь лаьттар ву-кх иза. Ӏимрана, Дала гечдойла цунна, тахана бакъдерг аьлча, оккхул хьалхе цунах оцу тӀера къамел долор ду боху оцу цхьаннена а дагахь дацара, вайна массарна а веза а везаш, эша а оьшуш, халкъана а, дуьненна а вовза а вевзаш, шеца яхь, гӀиллакх долуш, илланча хилла ца Ӏаш, дуккха а доьгӀна, цунах масал эца хӀуманаш долуш везаш стаг вара иза, делахь Делан кхел елла, тахана и вайна юкъахь вац. Цунна Дала гечдойла. Ӏимран суна дешархо школехь волуш дуьйна вевзина ву. Цунах доьгӀна и вайн районан Дом культурехь йолчу коллектив юкъахь школехь дуьйна, и шен корматалла гучуяьлла йолаелла-кх цунах, доцца аьлча. ТӀаккха иза деша а вахана, чекхъяьккхина цо, хӀокху районехь цкъа дӀадолийра цо и гӀуллакх балхана, музыкальный школехь аьлла. Цуьнан талант эр ду-кх оьрсийн маттахь. И лакхара хиларна иза республике дӀавахара. Делахь Ӏимран цкъа цкъа ша республикехь вара аьлла доцуш, районца, юьртаца уьйр ца хадийра цо. Адамна ша везийта хууш, ларийта хууш, лоруш, дика ваша а вара, дика накъост а вара-кх иза. Ӏимранах лаьцна дийцан вайн дуккха а дер дара уьш, хӀо юьртахь кхиъ со ву, хӀо юьртахь кхиъ Ӏимран вара, иштта цуьнан жимачу вешица Ӏийна со, тхаьш цхьаьний доьшуш школехь кхиъ, церан керта воьдуш, вевзаш вара. ХӀинца воцуш Ӏимран хӀо махкана а, юьртана а доккха зен ду-кх хилларг. Жимачунца жима а вара, воккхачунца воккха а вара. Ша лелачохь оьздангалла чекхваьлла ву. И нана чӀогӀа дукха езаш, и дӀаяьллачхьана дуьйна кӀелвисна, цо дукха ницкъ бинера цунна. Цул цунна дукха дезаш хӀума дацара и шиъ, вовшийн цхьа нийса накъост санна дара и шиъ, нана, кӀант санна а дацара и шиъ. Цхьана маьрса хан яьккхина а дара и шиъ, дика Ӏийна а дара. ТӀаккха цунна уллехь лаьара шена. Ша нагахь тӀаьхьависхьалча, шен нана улле воллахь ша дӀабохуш хуьлуш вара и. Вай вовшашца дика хилчхьана, хӀоранна ша Дала кхоьллина вуй хууш, ша санна кхиниг а Дала кхоьллина вуй хууш, вовшашца хӀун оьшу хууш вай хилчхьана, вайна дукха хӀума ца оьшу. Вай мел дукха гулдичи, вай иза дӀахьур долуш дац вай. Ша дерриг лаьттах дуьсур долуш ду. Хьуна уггар улле хезаш волчу наха Ӏийса а веш, вовшашна юкъахь дагзаллаш долуш дуьсур долуш ду дерг. Вовшашна юкъахь болу къестамаш дӀа а баьхна, вай цхьаъ дуй хаийла вайна. Вац шуна лекха а, лохо а. Дерг цхьатера бацлуш ду вай, дерг цхьатера дузуш ду вай, дерг цхьатера лазуш ду вай, дерриг цхьатера Делан лай ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла, Дала декъал дойла. Чекхдели вайшин илли, пондар ахь садахь, эли вай хала илли, мукъа балуш ахь тӀехьа. Хьох къахета суна, амма сайн сингаттам ас бицбо, нехан дог ца дохархьама, вайшинна ас ницкъ бо. Сан сингаттам, сан дог-ойла хьуна бен кхин хуур яц. Сайн дагара дуьйцуш Ӏайла, хьоьца бен сан нислуш дац. Накъосташна со кӀордийча, хьуна тӀе со кхочура, дог теда хьо хуьлу кийча, гӀайгӀа йоккхуш кочара. Бакъо яц вайн вовшах довла, ши ах ю вай, сан илли. Пондар ахь со мара къовла, дог ас хьуна дӀадилли. Сан илли ахь ма диталахь, мукъам боцуш ша байлахь, сан аз геннахь хазийталахь, декийталахь и солахь. Чекхдели вайшин илли, пондар ахь садаӀахь, эли вайша хала илли, мукъам балош ахь тӀехьа. Вайн Дала и шен малик дӀаоьцур ду, лаьттахь со кхин Ӏалашоций хоуьйтур ду, стигланаш йолхур ю, догӀанаш Ӏенош, кхоьлина гӀайгӀане догӀур ду денош, догӀур ду денош. Со дагӀахь ялхалахь, со догадилли, кхин хьуна хезар дац сан керла илли, кхин хьуна хезар дац ас аьлла бохуш, цхьанна а гур вац со воьдуш я вогӀуш. Нахе ма бахийта вицвийна аьлла, юьхь тӀера ма гайта сан малхбале. Ахь чул сов сий деш со везнарш а хир бу, къайлаха уьш шайн дагахь хьох кхаьрдаг хир бу, хьох кхаьрдаг хир бу. Со дагӀахь ялхалахь, сох къа ца хеташ, мел паргӀат хир ву со, кхин цӀе ца леташ, кхин паргӀат хир ву со харцонна генахь, Делага йиш йолуш къематдийнахь. Амма ма ялхалахь, дог йолхуш дацахь, хьо санна йисначух къахеташ яцахь. Цу дийнахь ялхалахь, хьайх къа а хеташ, кхин цхьа а хир вац хьох со санна кхеташ. Цу дийнахь ялхалахь, хьо цхьаьна хеташ, кхин цхьа а хир вац хьох со санна кхеташ.